Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un ik frei mi, dat ji alle wedder dor sünd. Un zwar bün ik ja immer noch dorbi, mien Bärenturnier to scheten. Un zwar is dat ja dat hier 454 Revolver Challenge heet dat, also 454 is dat Kaliber von de Pistole, mit de schoten worrn mutt. Un ik kiek jetzt weer Richtung hier Bärenpadd un dor is richtig wat los. Jetzt bün ik bloots an kieken, of dat Swiene sünd oder of dat Bären sünd. Dat sünd Swiene, Gott sei Dank. Ik dach al, dat weren Bären. Heff ik mi verkeken. Aver wi sünd jetzt ganz dicht an us Telt. Ik mutt jetzt togeven, ik heff ja nu Pause maakt. Dat is ja jetzt al de tweete Dag, wo ik dat speel. Ik bün ja güstern bi de Ingame-Tiet von 14 Uhr ophöört. Un genau dor maak ik jetzt wieder. Dat Padd hett noch 'ne Attraktivität von 45 %. Na mien Geballer hier güstern. Annehmen. Swattbär hebbt wi hier. Un ik versöök jetzt, ohne erwischt to worrn, in mien Telt to kamen. Dor achtern hier, dor achtern, dor kann man sehn, hier, dor löppt noch en Swattbär. Dor irgendwo, oder is dat en Dings? Dor? Irgendwo heff ik em sehn hier. Dor. De is jetzt Richtung Dings ünnerwegs. Jetzt mutt ik bloots sehn, dat ik in dat Telt kaam, bevör de Bär dor is. Dor heff ik grad mal so'n Schietgeföhl. Ach nee, verkehrt, verkehrt, verkehrt. Na ja, heff ik em wenigstens eenmal spannt. So, wo loop ik denn överhaupt hen? Dor mutt ik hen. Also, dat hier jetzt foort wat los is, dor bün ik mi fast sicher. Dat is nu al bold weer en Dag her, dat ik hier ween bün. So, jetzt nix wie rin. Eintreten. So. Henstellen, henstellen, Harm. Kiek, so geiht nämlich al los. Dor is al een. So, dat mutt ik kieken, wat dat för 'n Kaliber is. Ah. Na, dat geiht genauso wieder, wie güstern ophöört hett. Dat is en Wiefken. Aver is ja egal. De is dor achter kamen, dat ik hier bün. En T-Shirt heff ik mi ja, ne? Ja. Na ja, dat gung güstern beter. Dor mööt wi jetzt mal afwachten. De is weer afhaut. Schiete, Schiete, Schiete. Dat harr ik ok ehr utnutzen kunnt, dat de hier ankummt. Ja, goot, ik bliev jetzt hier sitten, luer wieder op den nächsten un wenn sik wat deit, denn meld ik mi weer. Bit foort. So, dor bün ik al weer. Dat hett ja nich lang gedüürt. Un zwar deit sik hier wat. Wo heff ik mien Finger jetzt? Un zwar dor. Denn heff ik mi dacht, den nehmt wi mal mit. Ik gah jetzt so mal en beten dichter an hier, so. Beten röver. Un denn roop ik den mal. De heff ik op 7, heff ik en Hirsch. Un denn mal sehn, wat kummt, of de kummt. So. Denn köönt wi ok mal foort testen, wo dicht de drankummt. So, he kummt dicht. Nee, he kummt nich dichter. Na, kumm her. Denn nehm ik di ok foort mit. Ah, he is stahn bleven. Roop noch mal. Na kumm du, Mann. De is nu weg. 38 Meter. Hier musst du her. Na, du kummst jetzt aver ok. Also, de Hirsch is eerstmal erledigt. Dor kummt jetzt nämlich en, den Bär, de wi vörhen sehn hebbt. Aver de Hirsch kummt, oh, is dat weer doof. Jetzt kummt de Hirsch ok. Nützt nix. De Hirsch is ok erledigt. Oh. Dor achtern weer noch en Bär west, aver is egal. Dat is en Schnurzpiep. So. Dat weer denn, wenn wieder tellt wie güstern, is et Nummer 7. Mutt man mal even henstappen. Den binanner söken. Dor löppt ja noch wat mit hier. Aver is ja nu leider, leider bloots en Wiefken. So. En Fettheiner. Ja, beter warrt ok nich. Aver linke Lunge hart. Super. Beter geiht nich. In mien Ergebnis hett sik ok nix ännert. Na ja. Weer offen tellt. Un wachten. De nächste kummt seker noch. So. Da, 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 da. So. Dor mutt ik weer hen. So. Dat weer 't. Ik luer wieder. Wenn de nächste kummt, meld ik mi bi jo weer. Bit glieks. So, ik bün weer dor. Un zwar us nächste Kandidat is in Anmarsch. Seh ji em? Dor, dor is he. Un de olle blöde Bock, de kummt ok weer. Will ik mal kieken, wat dat för en Kandidat is. Ik bruuk ja, un weer en Wiefken. Is hier Weltfrauentag oder wat? Oh Mann, du. Na ja, wi nehmt ja mit, wat wi kriegen köönt. De nächste Kandidat. Oh, wat argert mi dat. Immer, immer bloots Wiefken. Dat is ok. Aver is halt so. So, denn wüllt wi mal kieken, wat de för en Weert hett. Aver wi weet ja nich, dat dat hier nich löppt, ne? Dat is ja bloots even poor Mantjes mehr. Dat weer ja, weer beter. Aver wi hebbt noch en Ogenblick Tiet. Ik bün seker, dor kummt noch wat. So, Kist, ik krieg doch noch wat Blie dorbi. Wat hett de denn jetzt? Fettheiner. Nich allto berauschend, aver dat geiht. Zack. So. Un torügg. Jo, un bit jetzt lett sik dat ja goot an. Wi hebbt nu twee, Ingame-Tiet sünd wi 1 Stünn un Ingame, un hebbt twee schaten, dat is goot. Also de, wat man hier ruthaalt, dat is optimal. Bloots even, ja, nich dat, wat ik geern hebben wull. So, ik wacht op den nächsten. Bit dorhen, hollt jo fuchtig. Ik hebb jo seggt, ik wacht op den nächsten. Also, dor warrt mi de Tiet hier en beten knapp. Ik segg jetzt mal, wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Un wenn jo dat gefallen hett, laat en Duum dor. Oder villicht en Kommentar. Bit denn, winke.